Ian Baghmara bajar ong·a, bajar gital. Inara da·o chinga Ampationa re·anggen. Niangbomo. Ianon da·o chinga maibana Baghmara Civil Hospital-ona sokaha, diginade da·o joljol re·angenga chinga. Ian Baghmara Civil Hospital ong·amo. Ian Baghmara maibachini block-china doanggipa rama ian ong·a da·o. Inade iko cha batbaenga da·ode. Sipbari sokna da·o kilometer 9 dongkuenga. Inare ino chinga neng·taka da·ode. Ia biapa nigamtoa dokona una neng·taka. Una kanigimin. Da·o Sipbari dolongko nikanggen, joljol. Ian Sipbari sokjok, da·o ian Sipbari dolong sokna mijok, da·o nikanggen na·song Sipbariko. Dolongko, indiba bajar chibakde bang·gija napangna dokona, rigimnade ikode nikangjawahamo. Bajar dolongkosan nikatenjok, ian Sipbari dolong ong·a. Namen bewale ro·aiba bilongen. Namkale, nalimlade ro·kala, name manchan. De ong·srangjan deba. Ia dolong da·osa tarienga, dolongkon, dolong tarie mama nongkotang ong·ade. Da·osa tarimiting. Ia nibo rama obostan dongja dakpile. Chiwek wek dirang daka. Ian Kapasipara ong·a. Kapasiparana soka da·o. Ia dolongko tarian digi galchipe donan baitaba bilsi ong·plengaha. Bilsi 8, bilsi 7 digira ong·rokon. Digin galchipe donchipaijok ia dolongko. Ian forest reserve sokjok da·o. Inode ian mesokatenga joljol. Reserve namen bebal dal·a. Da·ode ian reserve-oni i·sakangaha. Ian da·o sokjok Gasuapara block. Inode da·o block-kon mesokatenga na·song. Bebalan dal·a block-ba. Da·o seakoba nikanggen na·song Gasuapara block mo. Ian chinga South Garo Hills-oni da·o ong·katangaha, ian gate, South Garo Hills gate, ian degimna ong·katengaha chinga inoni da·o. Da·o ia chinga jakasi gita eng·gen, dalu napakanggen, nigiminode ian tongtongde direct Tura. Ian petrol sokjok dalu, dalu sokaiaha. Nigiminode ian da·o nikanggen bajarko joljol. Ian police station sokjok da·o mo. Ian police station, ian da·o ian bajar sokgnok da·o. Ian da·o Barengkapara bajar sokjok. Nigiminode chinga da·o Purakasi gita eng·gen. Inare tongtong re·gipade, Turachi re·gipa, nigiminode jakasi gita chinga eng·gen, mo Purakasiko napakemna iangnamia chinga Ampationa. Ian da·o chinga jakasiko napakangjok, napangjok da·o chinga. Highway ong·emna bilongen rama nama tip top minode da·ode 70, 60-rang salna man·enga, 80-rang. Da·o chinga ia Sesengpara sub center-ona soka chinga da·o. Inare joljol eng·e da·o. Ian jakasi gita napangpade boulder-chi napanggipa. Da·ode ia highway bilongen rama smooth ong·a. Ian Purakasia bajar sokaha da·o. Ian Purakhasia bajar, saobarang nikkuja ong·ode niatbo mo. Ian Purakhasia bajar ong·a. Jakasi angpade Mankachar rama, rigimne chinga da·o Jakarko enggen, rigimne ide Ampati rama mo. Ian chibakde Mankachar rama. Da·o chinga ian Jakarko enga. Ian da·o junction soktaijok, rigimne ian Jakra gitade Gambegregipa rama, rigimne ian da·o Jakasiko enga chinga, ian Ampati rama ne. Ian MECB-ni sub center da·o gital rikenga. Inere Purakhasio ian. Ampati area sokjok sokade, rigimne ian Ampatini maiba songgipin ine agangen. Salmanpara ine agana, Salmanpara bajar ian ne. Ian Ampati Civil Hospital sokjok.